miałem 23 lata, jak miałem wypadek. No miałem wokół siebie wtedy dużo przyjaciół i rodzinę przede wszystkim, wsparcie. I taki najtrudniejszy moment, kiedy pewnie człowiek właśnie zaczyna się nad tym swoją przyszłością zastanawiać, to ja nie miałem czasu na tym się zastanawiać, po prostu miałem zawsze gdzieś tam ludzi wokół siebie. Kiedy już człowiek z tym moim życiem na wózku trochę się oswoił, no to wtedy właściwie już chciałem coś robić po prostu. I takim momentem przełomowym chyba było, pojechałem na taki obóz do Konstancina. Ja pojechałem tam na wózku, który nazywał się Olimpijka. Niby sportowy wózek, ale ważył 35 kg, o ile dobrze pamiętam. Stamtąd wróciłem na wózku, który ważył chyba 14 kg, może jeszcze mniej. W każdym razie to był wózek mały, taki zgrabny po prostu, na który można było coś robić, nie tylko siedzieć. No i wtedy właśnie postanowiłem coś robić. No to ja byłem młodym człowiekiem, nie chciałem po prostu swojego życia już skończyć siedząc na wózku, po prostu nic nie robić. No jakieś tam ambicje, człowiek wiadomo, jak się jest dzieciakiem, macie jakieś marzenia i potem się albo realizuje, albo nie. A ja, nie myślałem nigdy o żeby można powiedzieć prędzej jako takie, nie? Ja widziałem swoje życie raczej w garażu przy naprawie samochodów i tego typu rzeczy. Jakieś motocykle, no do dzisiaj właśnie mnie to pasjonuje, bo pozbudowałem motor i jeżdżę na nim, ale ta rzeźba właściwie to jest ten cały, jakby to moje życie można powiedzieć, nie? Ale warunek był taki, po prostu trzeba było najpierw właśnie sobie jakoś to zaplecze zrobić, czyli ten porządny wózek, sprawny ruchowo, to znaczy ja widziałem między innymi, że moją rehabilitację poprzez właśnie pracę rękami. No to właściwie rzeźbienie to jest wszystko praca rękami, więc to jest jakby forma rehabilitacji, plus jeszcze coś tam się tworzyło. Taki był mój sposób myślenia. No i do dzisiaj właściwie myślę, że chyba jednak tam się za dużo nie myli po prostu, bo to zdaje egzamin w praktyce. Spotkanie z Czesiem Birem pierwsze dla mnie było zaskoczeniem totalnym. Nie to, że ja nie znałam jego nazwiska, bo jego nazwisko doleciało do mnie z takiej niesamowitej informacji prasowej, że w Mściszewicach przyjaciele zorganizowali bal, na którym będą zbierali pieniążki, czy cały dochód będzie przeznaczony na wózek dla Czesia Bira. Także wiedziałam, ale nie wiedziałam, kto to jest, jaki wózek, o co tu chodzi, nic nie wiedziałam. No i tak się złożyło, że w 1992 roku byłam w takim komitecie organizacyjnym pierwszego jarmarku kaszubskiego w Kartuzach. No i otrzymałam zadanie, aby ściągnąć jak największą liczbę twórców ludowych. No i faktycznie jeździłam, spotykałam się z różnymi osobami i wiedziałam, że w Mściszewicach mieszka pani Anna Łońska i że robi piękne ptaszki, różne, bo te ptaszki miałam przede wszystkim okazję widzieć u profesora Józefa Bożyszkowskiego w domu i u księdza Antoniego Peplińskiego. Więc moja droga od razu skierowana była do księdza Antoniego Peplińskiego. No i oczywiście rozmowa po kaszubsku się toczyła i ksiądz od razu wprowadził mnie, że tak powiem, na prawdziwe tory i mówi: no co ty chcesz zawracać głowę tej starej kobiecie? Przepraszam, że tak mówię, ona już i tak nie żyje, ale faktycznie już była wtedy starsza. Mówi: idź do młodego, który potrzebuje was, żebyście o nim zaczęli mówić. A ja mówię: a kto to taki? A to jest Czesiu Bir. A mówię: o, to gdzieś tam mi się obiło o uszy. No tak, to idź i zobaczysz, co on robi. I nic mi więcej nie powiedział. Zostawił mnie w takiej, że tak powiem, pod takim wielkim znakiem zapytania. Tylko powiedział, gdzie mieszka. No i poszłam, zadzwoniłam, powiedziałam, że ksiądz Antoni mnie przysłał. No to od razu oczywiście drzwi się otworzyły. I weszłam do pracowni, właściwie do pokoju Czesia Bira, do 2 pokoi właściwie, bo tam była takie drzwi są szerokie. I faktycznie siedział sobie taki chłopaczek na wózku inwalidzkim. Przed nim klocek jakiegoś drewna i dookoła pełno różnych rzeźb. Naprawdę większe, mniejsze. I opowiedział swoją historię. Ja mu powiedziałam, po co ja przyszłam do niego. A on nie chciał w ogóle słuchać. Mówi: jak ja pojadę na jarmark? Gdzie? To jest w ogóle niemożliwe, przecież na wózku jestem. Te rzeźby, a kto na to w ogóle spojrzy?
To jest w ogóle niemożliwe. I tak mnie po prostu stanowczo zbył, no że poszłam z nosem na kwintę. Ale w korytarzu pobiegła za mną jego mama i mówi: pani Wando, niech pani zrobi wszystko, żeby wyciągnąć go z tej chaty, bo jak my go, on nie pójdzie do ludzi, to on tu razem z tymi rzeźbami zwariuje. Ja mówię: no wie pani, na siłę nic nie zrobimy, ale spróbuję jakoś załatwić tak, żeby go uładzić, ułaskawić. Ja mówię: a swoją drogą niech pani też to zrobi. No i poszłam do organizatorów i mówię, że naprawdę jest człowiek, którego warto pokazać z wielu względów, że trzeba mu pomóc. Poza tym jego rzeźby, jego historia są ciekawe i warto to naprawdę pokazać. A dla organizatorów to nie było żadnego problemu. A co tam? Mówi: damy wózek, damy samochód, gdzie wstawimy go razem z wózkiem, jego wszystkie rzeźby też zapakujemy, przygotujemy mu tutaj stanowisko, no i będzie dobrze. I faktycznie ja mu przyszłam, powiedziałam następny raz, tam na nasze spotkanie i mówię: Czesiu, tak i tak sprawa wygląda. A on mówi: no jak tak, no tu mama jeszcze mnie mocno prosi, no to w takim razie pojadę. No i faktycznie, kiedy był pierwszy jarmark, to samochód po niego przyjechał, stanowisko było przygotowane, był, pamiętam, ustawiony vis-a-vis sceny. A myśmy sobie tak usejmikowali ze Zbyszkiem Jankowskim i z Gienkiem Pryczkowskim, że musimy go tak wypromować, żeby każdy klient, który się zjawi, czy ogląda cokolwiek na jarmarku, żeby do jego stanowiska doszedł. I co się okazało? Że pod koniec pierwszego dnia on już prawie nie miał co sprzedawać. Dosłownie, on był w szoku. On był w szoku, że te wszystkie jego figurki, rzeźby prawie były wszystkie sprzedane. Jarmark wtedy bodajże trwał 3 dni. Po 3. dniu został mu tylko plafon, który jest u niego do tej pory. On go później zamontował sobie na suficie, bo to jest plafon znaki Zodiaku. Kopniak Pana Boga, jak on to nazwał. Bo mówił, że jego przygoda z rzeźbą też się zaczęła po wypadku i gdzieś tam z początku czuł złość nawet do Pana Boga i do wszystkich ludzi dookoła, że on miał ten wypadek, że nie będzie mógł chodzić, że nie będzie mógł realizować też, jak mu się wydawało na tamten czas, swojego zawodu, swojego powołania. A z perspektywy lat później, jak opowiadał, to mówię, że no Pan Bóg musiał go tak kopnąć, że złamał sobie kręgosłup, żeby odkryć faktycznie prawdziwe i pierwotne swoje powołanie. I on zaczął wtedy rzeźbić i też mówi, że też gdzieś jak ja miałem takie gdzieś momenty zachwiania, to on mówi, że zobacz, że ty tego teraz nie rozumiesz, tak jak ja wtedy nie rozumiałem z tego wypadku, ale Pan Bóg ma dla ciebie lepszy plan na pewno, który zrozumiesz dopiero później. Więc to jest taka przygoda, czy taka opowieść jego świadectwo życia, które ja też gdzieś tam używam, czy to na kazaniach, czy też w rozmowach z innymi ludźmi, mówiąc właśnie, że czasami Pan Bóg tak kopnie, że my tego nie wytrzymamy, ale z tego i tak wyprowadza dobro później. Ja mieszkając tutaj, jako najpierw małe dziecko, potem nastolatka, wiedziałam, że wśród tych postaci, bo okazało się, że nas budują ludzie, którzy są stąd, że wśród tych postaci, które są ważne i które będą mówić coś ludziom z zewnątrz, albo nawet jeżeli nie będą one mówić, to ja mam coś o nich do powiedzenia, że to są cenni ludzie, artyści, że oni robią coś ważnego, jest właśnie Czesław Bir. On był takim punktem odniesienia. Mnóstwo moich znajomych przychodziło do niego uczyć się płaskorzeźby. Ja nie miałam takiego talentu, ale nawet jeżeli ktoś nie rzeźbił, to czuł się przez niego zainspirowany, czuł się przez niego w jakiś sposób natchniony. To było tak, że ja wprowadziłem w zasadzie procedurę. Ona obowiązywała przez bardzo wiele lat. Dokładnie tyle lat, ile mam rzeźb Czesia, a mam ich 20. I to było tak, że jak przyjeżdżałem na szkolenia do Bata, to było regularnie i zawsze, to tradycją świecką było, że po tych szkoleniach jechałem prosto do Czesia. W zasadzie teoretycznie jechałem kupić rzeźbę, a praktycznie to ta rzeźba była dodatkiem, kwiatkiem w zasadzie do kożucha, bo jechałem pogadać z Czesiem. I no zawsze wyjeżdżałem z rzeźbą oczywiście, ale tak naprawdę frajda polegała na tym, że mogłem z nim pogadać, że mogłem go zobaczyć i
Czasami miałem przyjemność oglądać, jak pracuję. Czasami musiałem zażywać takiej ilości tabaki, że jak ja bym to wciągał we Wrocławiu, to na pewno by mnie aresztowali. Ale zawsze to było fajne spotkanie. Rzeźba właściwie mnie zawsze bardziej pociągała, bo i te antyczne, gdzieś tam na jarmarki dominikańskie się jeździło, gdzieś tam po muzeach się chodziło. Zawsze właśnie ta rzeźba bardziej jakoś mnie interesowała, jak tak patrzę z perspektywy czasu na to. No i przyszedł taki moment, że chciałem już wtedy rzeźbić i przyszedł sąsiad. Myśmy tak rozmawiali i za chwilę przyszedł mi przyniósł tutaj dłuta 2 i przyniósł płaskorzeźbę papieża. Mój spróbuję zrobić podobnego. No i zabrałem się do pracy i wyszło tutaj to, co wyszło, ten papier, który za mną tu z tyłu wisi. To jest moja pierwsza praca. No i wtedy właściwie tak, nie wiem, czy po prostu potrzebowałem tego, czy to gdzieś tam samo się budziło. Zacząłem faktycznie coraz więcej rzeźbić, to najpierw miał być dla zabicia czasu, wiadomo, po wypadku człowiek ma czasu nadmiar, co ze sobą robić, a potem coraz więcej, potem malarstwo gdzieś tam odeszło na bok, no i została rzeźba. Ta rzeźba właściwie do dzisiaj jest takim powiedzmy, no, motorkiem napędowym mojego życia. W zasadzie my tak zaczęliśmy ze sobą komplować, jak już miała być wykonana ta największa fajka. No i Czech mówi, czy by tam ten otwór wiercić, czy to tam trochę problemów. Mówię, będę działał, zrobię. Nie, to zacząłem to drzewo i te otwory zrobiłem, a resztę to on już tam rzeźbił ten cały, ten korpus, nie, ten z tą czapką a tak ja po prostu te konstrukcje to pomagałem mu zrobić. No i od tego czasu już tak się zaczęło. Później tabakierkę wspólnie pomagałem tam robić. Ten dozownik, żeby to sypało, tam równą porcję i tak dalej. Także tak zapoznaliśmy się i mieliśmy wspólne zdanie. Jeden drugiego się doradzał, co tu wymyślić, co tu coś zrobić. I naprawdę fajnie było z nim rozmawiać, bo miał jakiś cel zawsze w czymś. I można się doradzić, co wyrzeźbić, co gdzieś wstawić w jakieś miejsce, żeby to pasowało, miało wygląd. Trudno mi określić, ile to lat, jak poznaliśmy się, ale ja go już poznałem jako twórcę ludowego. Nie znałem go wcześniej, gdy jeszcze był pełnosprawny. Jakoś tak od razu przypadliśmy sobie do gustu i zawiązała się między nami więź przyjaźni, serdeczności. Zawsze to był nie tylko kolega, ale przyjaciel rodziny. Zawsze go będę ciepło wspominał, serdeczny człowiek. Potrafił zarazić pasją, nie narzucał gdzieś tam z siebie i swojego, tylko gdzieś poprzez świadectwo swojego życia, czy też świadectwo pracy gdzieś tam pokazywał właśnie ten upór. Też były różne rozmowy przy okazji rzeźbienia. Nawet jeśli siedzieliśmy przy stołach tyłem do siebie, no to jednak ta rozmowa była przez te 2-3 godziny. Gdzieś tam opowiadał też o swoim życiu, później opowiadał o swoich pasjach. I gdzieś tam to po prostu, on był nauczycielem dobrym, no tak może krótko na temat. Kiedy zaczęłam pracować w Radiu Gdańsk, robiliśmy taki projekt Akademia Bajki Kaszubskiej, w tym projekcie różne osoby, to były osoby ze świata sztuki, takiej szeroko rozumianej. W pierwszej edycji brała udział chociażby Danuta Stenka, Maciej Miecznikowski, ale brały też udział takie osoby, które może nie były osobami z okładek gazet, ale były takimi osobami, które warto pokazać. Ja nie miałam ani przez chwilę wątpliwości, że chcę, żeby w tym projekcie był Czesław Bir. Kiedy on przyjechał do Radia Gdańsk ze swoją żoną i nie pamiętam, czy z 2 dzieci, nie, wtedy chyba jeszcze z 1 dzieckiem, to ja byłam bardzo szczęśliwa, że do radia przyjechał swój. I
to może wyglądać trochę dziwnie, ale ja się też poczułam szczęśliwa, że ja się mogę pokazać od dobrej strony, że pochodzę z Mściszewic i dalej robię coś kaszubskiego, coś, co jest ważne. Pamiętam też, że kiedy przyszłam do radia i Dominik Sowa, świętej pamięci redaktor, który także jest osobą bardzo ważną w tej społeczności kaszubskiej, on zapytał, skąd jestem. Ja mówię, że ze Mściszewic. On mówi, nie wiem, czy wiesz, tam jest taki świetny rzeźbiarz. Ja powiedziałam, pewnie, że wiem. To zawsze mnie napełniało taką olbrzymią radością. Przedstawiał jako w człowieku, znaczy no wszystko gdzieś tam ujmowało, to znaczy był człowiekiem, który miał szeroki światopogląd gdzieś tam. On był, z każdym potrafił się dogadać. Każdy w jego obecności czuł się najważniejszy i czy to był pan spod sklepu, czy to był jakiś tam profesor, każdy w nim gdzieś tam znajdował też przyjaciela i potrafił też czasami w krótkiej rozmowie zarazić czymś pozytywnym kogoś innego. Więc no, był człowiekiem, który potrafił dawać taką dobrą energię. Moją zasadą było, że tak chociażby raz w miesiącu odwiedzić Cześćka, czy po pracy wracając. Może trudniej było latem, ale jesień, zima to dosyć regularnie bywałem. I zawsze był problem z wyjściem, bo nigdy Czesiek nie chciał pozwolić, to doch myś jeszcze cias, weźcie doch jeszcze płesec. Tematy były różne, Czesiek był bardzo fajnym człowiekiem, bo on potrafił mówić, ale też potrafił słuchać, co oczywiście jest zawsze tą dobrą stroną, że można w dwie strony dialog prowadzić, ale tych tematów była nieskończona ilość i stąd właśnie zawsze ciężko się było oderwać, wyrwać od Cześćka, jedynie mając świadomość, że mają małe dzieci, że trzeba było jednak o pewnej godzinie kończyć, czy też pracę musieli dokończyć. To powodowało, że w końcu człowiek się podnosił i wychodził. Ja przyjeżdżałem zmęczony, bo byłem zawsze po szkoleniu. Te szkolenia to jest kilka dni ciągłego mówienia, a przy tym jeszcze trzeba myśleć. To jest strasznie wyczerpujące, to drugie. I jak przyjeżdżałem do Czesia i byłem zmęczony, jeszcze miałem 500 km przed sobą i to wszystko gdzieś odpływało zupełnie. On miał taki dystans do świata, do wszystkich problemów. Te wszystkie problemy, które wydawały się być poważne u Czesia, były zupełnie iluzoryczne i ginęły. I to było właśnie fajne. No i 8 lat temu zacząłem myśleć nad budową motocykla takiego właściwie zawsze, bo właściwie człowiek na wózku jest na tyle uziemiony po prostu, że samochodem się nie da, bo gdzieś tam po lasach, po jakichś tam polnych drogach jeździ, więc ja chciałem zbudować sobie taki motorek, który po prostu by mnie wszędzie zawiózł, takie miejsca, gdzie samochodem się nie da dojechać. A żona mu jakiś chce zbudować, to zrób coś porządnego. No jak dostał wtedy furtkę, to zacząłem myśleć i zbudowaliśmy tutaj z kolegami, z przyjaciółmi motor na 3 kołach, no, który co roku gdzieś tam indziej jeździmy. Raz byliśmy na Litwie, tydzień czasu, w zeszłym roku jeździliśmy szlakiem seriali polskich, czyli byliśmy tam, gdzie rancho nagrywane i byliśmy u ojca Mateusza i u Pana Boga w ogródku, wszędzie tam byliśmy. Mamy nawet zdjęcie z ławeczki, gdzie ci panowie tam sobie siedzą z tymi mamrotami, też mamy mamrotę, też mamy zdjęcia. Pierwsza podróż wiem, że była w deszczu i była pod hasłem realizacja marzeń. Było nas 3, Czesiu, ja i jego syn Stasiu i każdy miał swoje marzenie jedno w ciągu 3 dni. I się okazało, że Czesiu chce płynąć tratwą, Stasiu chce zobaczyć żubra, więc ja mówię, no to ja zobaczę Sokółkę przy okazji.
I faktycznie w ciągu tych 3 dni się to dało zrobić. Jak Państwo, którzy wypożyczają tratwy na Biebrzy, zobaczyli naszą ekipę, to się zdziwili, więc ale dało się popłynąć tratwą też. To było też takie przełamanie gdzieś tam schematów, że człowiek też na wózku może realizować marzenia, które de facto może by się wydawało dla innych, że to jest trudne, nierealne, niemożliwe. To było godne podziwu, że mimo swojej niepełnosprawności potrafił podróżować po świecie, czy to samochodem, czy potem swoim motorem, potem zabierając już syna z sobą. No to było cudowne i potrafił ciepło, żywo opowiadać o tym, co widział, co przeżył, o różnych zdarzeniach. On jako artysta trochę inaczej widział świat. On postrzegał takie szczegóły, których ja czy my pewnie nie zauważamy. On potrafił czasami wyłowić takie szczegóły, które mnie fascynowały. Jak zaczął opowiadać, to człowiek przejeżdżając obok tego miejsca czy obok tej budowli znowu inaczej na to popatrzył, z innej strony zobaczył te realia, które naokoło nas były. Pamiętam taką historię, że młodzież mu tak patrzy na Czesia i mówi: pan też by na pewno na takim chciał jeździć, nie? Ale tutaj wózek inwalidzki, nogi, więc to się nie da. No, mówię, no wiecie chłopaki, da się, tylko trzeba chcieć i w ogóle i po jakiejś tam rozmowie dłuższej czy krótszej wsiadał na motocykl i te miny tych chłopaków były wtedy wspaniałe, dosłownie szczena na dół. Największe trudności to były z noclegiem. Często. Na przykład w Poznaniu wiem, że szukaliśmy hotelu przez 3 godziny, bo się okazało, że nie ma żadnych pokoi na parterze. Że wszystkie są na pierwszym piętrze albo drugim piętrze i nie ma windy. Więc to był gdzieś tam taki minus, chociaż ludzie później gdzieś pomagali nam znaleźć hotel gdzieś tam może dalej, żeby był parter albo gdzieś tam była winda. W pensjonatach gdzieś tam ludzie pomagali nam Czesia po prostu wnosić na pierwsze piętro. Więc z jednej strony no schody, gdzieś tam schody, więc czasami były windy, czasami były jakieś tam roboty, na przykład w Sandomierzu, ale gdzieś największą trudnością były schody. My jechali na pielgrzymkę do Rzymu. I jechali też z nami pielgrzymie z Msciszejc. A Msciszejce, wy wiecie, że to są lasy, które są na wicach, bo jak mnie opowiedział Czesiek o swoim wicu, o tym motorze, co tam zajeść, widzę mu pyleły w tym jezorze i o tych wielkich szczublekach, co oni wołowili, to oni na tych wicach naprawdę se tyle. Zresztą Czesiu jemy spisunek, zes pewno je jakąś książkę, gdzie one są wedone. No i patrzę, jedzę Czesiu na swoim wielkim auce, że tak powiem, na swoim wózyku. Ale podjechał pod autobus, nalazł lesa jego drachłowie, cały Czesiu razem z tym swoim wózykiem wsadzony do autobusu i jedzę. Jedzę z nama do Włoch. No i to było tak, że jak ma zdrzele, to on nie czuł się, że ma w swoim autobusu taci niefullsprawnego człowieka. Ale to zamka jego drachum. I oni później mnie gadali, pani Wando, ma bele jak Ciesiu był zdrów, to ma bele drachoma, to teraz ma dobeltni drasie. Także on był, jak leśło, w jedno Czesiu i drachłowie bele z nim. I najśmieszniejsze było to, jak miele droga do katakumb. A ta katakumby to taci wóści przejscy i teraz co, Czesia łestawić przed katakumbama, a oni mówią, nie, Czesio idzie z nama. I oni go tam w trekle, na dół do tych katakumb, a prowodnik gdy,
No to je rych tych wydarzeń światowych. Tu już żaden człowiek na wózku nie wjechał, a ma za śmiele to, leka siebie mogą zrobić. No i też było na schodach hiszpańskich. Nie było żadnego problemu. Lewele z Rzymę, a Czesiu je u górę. Je audiencja u papieża Jana Pawła II. My tam sobie stoimy ze stołu, a Sylwia z Czesiem są w pierwszym no, u Ojca Świętego, no i mają błogosławieństwo. Także mówię, może tak jest, że nie ma tego lechego, co by na dobre nie wyszło. To było takie naprawdę dla nas i dla mnie osobliwie bardzo pamiętne wydarzenie. Co to znaczy miec drachów? Wtedy, kiedy ja się spotykałem z Czesiem, to taka jakby wspólnota tych problemów i tej sytuacji powodowała, że na ten moment byliśmy absolutnie normalni i bezproblemowi. I te wszystkie ograniczenia kompletnie znikały. Zresztą dla mnie w ogóle był pod tym względem idolem, bo jak się dowiedziałem, że ma motor i jeździ na motorze, to w ogóle byłem w kompletnym szoku, bo ja motor to oglądam w telewizji i nawet mi nie wpadło do głowy, że mógłbym jeździć na motorze, a on to robił. No i w ogóle wiele takich było momentów, kiedy był absolutnie moim idolem. Poznanie Sylwii, jak mi o tym opowiadał, to był taki moment, że myślałem, wow, to jednak wszystko przed nami. Ale nasze spotkania były jakby poza czasem. Myśmy nie spotykali się wtedy, kiedy trzeba było, wiesz, nie wiem, zapalić światło, wykręcić żarówkę, nie wiem, zamknąć okno, które ma za wysoko zamknięcie. Myśmy byli poza czasem. Myśmy mieli te spotkania po prostu krótkie i dalekie od wszelkich problemów. I pomimo to, że na wózku i miał taką wyrwę do pracy, to właśnie doceniałem, bo to jest takich ludzi jest mało. Jeden na wózku usiądzie i płacze, bo i narzeka na życie. A on nigdy nie narzekał. Zamówiłem rzeźbę taką, bo chcieliśmy koło domu mieć, ale jak ją zobaczyłem u niego w zakładzie w tym, to była tak piękna, że już na dół nie postawiłem. Jest największym naszym skarbem w tym domu. Pierwszą Matkę Boską Sianowską, którą wyrzeźbił, to było właśnie na moje zlecenie. To jest ta, która w tej chwili naprzeciwko plebanii w kapliczce stoi. To zrobił z pamięci na podstawie tylko zdjęć. Potem za zgodą świętej pamięci kustosza księdza Waldemara pozwolił wyjąć figurkę, obmierzyć, obfotografować. No i potem już te figurki były właściwie odzwierciedleniem, oczywiście każda inna. I my mieliśmy z żoną taki zwyczaj, że u nas jedna figurka zawsze na pianinie stała, ale nie poświęcona. I jeżeli była jakaś potrzeba, gdzieś tam 25-lecie kapłaństwa, gdzieś tam jakaś inna uroczystość, czasami zrzeszenie potrzebowało, wtedy się brało ją pod pachę i tylko zlecałem Cześkowi, żeby wykonał kolejną. Myślę, że około 10 tych figurek Matki Boskiej Sianowskiej przewinęło się przez nasze ręce i ostatnia, która została, ta jest teraz poświęcona i ta już zostanie na tym miejscu na zawsze.
Najbardziej Czesia podziwiałem, nawet nie mogłem uwierzyć, że on potrafi robić takie duże rzeźby. Kapliczki, duże rzeźby, no 1,80 m. Ja takie rzeźby również robię i po prostu wiem, ile to jest ciężkiej pracy, żeby przygotować to drzewo, ile razy to drzewo trzeba obrócić. I już nie mówię o rzeźbieniu samym. I jego, przy jego chorobie, wykonując takie piękne, duże rzeczy, naprawdę cały czas się zastanawiałem, jak on to robi. Jakbym miał wymienić jedną rozmowę, którą zapamiętałem szczególnie, to był taki czas, kiedy Czesiu rzeźbił, chyba to był Święty Krzysztof albo coś, na ołtarz perpiński. I jak mi Czesiu powiedział, że rzeźbi konia naturalnych rozmiarów, to było dla mnie coś tak nieprawdopodobnego, bo gdyby mi ktoś kazał wyrzeźbić konia wielkości filiżanki, no to stanąłbym przed poważnym zadaniem. A wyrzeźbić konia, który jest 2 razy wyższy od Czesia, no to było zupełnie dla mnie kompletnie kosmiczne doznanie. I Czesiu wziął mnie do pracowni i pokazywał mi, jak to robi. Obracał tą rzeźbę na takich wielokrążkach, na takich sznurach i ten koń raz był z jednej strony, raz był z drugiej strony. I pamiętam dokładnie, rozmawialiśmy o tam różnych rzeczach, o tej technice, jak on to wymyślił, jak to robi. I ja wtedy powiedziałem do niego, wiesz co, Czesiu, ja mówię, to już ogarniam, jak ty tego konia rzeźbisz takiego wielkiego, tylko nie ogarniam jednej rzeczy. Jak to można zrobić, że, no bo jak stoi rzeźbiarz przed koniem i ma go en face, no to go widzisz z 2 stron. Ty nie masz takiej możliwości. Ty go widzisz albo z jednej, bo go kładziesz na jedną stronę, albo na drugą. I w jaki sposób ty uzyskujesz symetrię? Że ten koń z obu stron jest taki sam, skoro rzeźbisz go tylko z jednej strony, a lustra nie widzę. I pamiętam dokładnie, jak Czesiu wtedy roześmiał się i powiedział, że bo rzeźbę to się ma w głowie, a nie w drewnie. I to zapamiętałem tak naprawdę na zawsze. No tutaj w tej chwili przede mną stoi stolem. Jest to dosyć duża figura plenerowa, która stolem będzie trzymał góry nad głową kamień, ale w związku z tym, że będzie rzeźba stała na dworzu i będzie narażona na wiatry, wichury, deszcz, śnieg, wszystko raz więcej, więc po prostu dobrze było, żeby ten kamień był u góry lekki, więc umodulujemy ze styropianu kształt i potem zrobimy go z żywicy, po prostu żeby było lekkie i żeby wiatr miał po prostu, no, nie przewrócił nam tej rzeźby, bo będzie tu na we wsi stała. Będzie oczywiście gdzieś tam przykręcony z dołu, bo wiadomo, przy obecnych wiatrach to i tak by się po prostu przewróciła rzeźba, więc będzie po prostu przykręcony na 4 śruby do jakiegoś tam kamienia od dołu, także stolem będzie miał nie kamień na głowie, tylko będzie po prostu kamień trzymał, będzie na kamieniu po prostu stał. Na tą Matkę Boską, ten Pan Jezus z Matką Boską z jednego kawałka drzewa zrobione i wykonane, to jest 2008 rok, do dzisiaj nie była odmalowana, nic. Stoi tak na dworzu, ale pod tym daszkiem i nic się nie dzieje, naprawdę wykonana profesjonalnie i to naprawdę przyciąga wzrok, bo to jest naprawdę, o to chodzi. I wiedział, jak to zrobić, żeby to nie popękało i trzymało cały czas. Naprawdę miał do tego żyłkę. I dziwuję się, tak jak mówił, opowiadał o tym życiu, że w ogóle nie rzeźbił, był elektrykiem, no to Pan Bóg dał mu chyba talent. Naprawdę. Bo za co się chwycił, to tak wyrzeźbił, że zawsze mnie zaskoczyło, że naprawdę to jest piękne. Tutaj dużo ludzi nawet zapalają światełka i kwiatki polne. I naprawdę to pięknie wygląda. Dosyć dużo dzieci tutaj się gromadzi na spotkaniach, na spacery i tutaj się zatrzymują, klękają i się modlą. Jeżeli są jakieś wycieczki szkolne, zawsze przychodzą do Maryi, się modlą i idą dalej. Ksiądz przyjeżdża z tym Ksiądz, i jesteśmy naprawdę dumni z tego. Ksiądz Władek też przyjeżdża tu Z Gdyni. z Gdyni i on ma całe właśnie dzieci ze sobą i rano zawsze modlitwa idzie przy tej kapliczce. Jak tutaj na wczasy przyjeżdża tutaj na Kaszuby, zawsze się tutaj gromadzą koło tej kapliczki. Czesiu się stale rozwijał, jego rzeźby później były pogłębione, takie bardziej plastyczne, słuchał uwag, no, Podkowa na szczęście, Chrystus w krzyż. Ile on tych krzyży narobi? To jest z 98 roku.
Także całe życie i zaczął wreszcie sygnować swoje prace, bo na początku on nie sygnował ich. Ale ja mówię, Czesiu, pamięć jest ulotna, a jak ty to utrwalisz, jeszcze swoim pismem, że tak powiem, dłutowym, to będzie to wspaniała rzecz. No jedną z ostatnich rzeczy, którą zakupiłam u Czesia, to jest ta Madonna, Matka Boska Sianowska. Jest to na razie jedyny egzemplarz. Jest to odlew w gipsie. Oczywiście polichromia Sylwii. I pamiętam, jak oni ją robili, jak oni ten odlew gipsowy, ile to pracy, ile to zachodu, nawet człowiek tak patrzy, odlew gipsowy, coś wielkiego, ale zrobić, prawda, tą formę do tego wszystkiego, a ja widziałam, jak ona powstawała i dlatego ja poprosiłam, żeby ona do mnie trafiła. No tu właśnie jest, co widać, Kaszub, który sieje zboże. Tam jest 2 Kaszubów. Te nuty kaszubskie. Te wszystkie rzeźby, one są fajne, bo są Czesia i przywołują jakieś wspomnienia, ale jedna jest niezwykła. Któregoś razu przywiozłem od Czesia anioła. Anioł taki duży, z takimi wielkimi skrzydłami. To był rok 96. I ja to pamiętam zupełnie nie przypadkiem, ponieważ w roku 97 w lipcu we Wrocławiu była powódź, jak wiesz. I ta powódź, pech chciał, najwyższy poziom wody miała tam, gdzie ja mieszkałem. Czyli miałem w mieszkaniu, tam tego dnia, kiedy Odra wlała się na Kozanów, miałem 3,40 wody. I wyobraź sobie, i ta woda stała w tym mieszkaniu przez 7 dni. 3,40. Parkiet był przyklejony do sufitu. I po tych 7 dniach woda zaczęła schodzić, spuścili ją zupełnie. I ja nie miałem ani odwagi, ani siły, ani nawet chęci, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ponieważ uważałem, że jak raz to zobaczę, to będzie mi ciężko tam wrócić. Nie chciałem, ale pojechał tam mój tato, który wtedy jeszcze żył i który też znał Czesia i bardzo lubił. I powiedział, wiesz co, mówi, dziwna sprawa, mówi, wyślę ci zdjęcia. Lodówka przeleciała przez całe mieszkanie, blokuje drzwi. Wannę wyrwało wannę ze wszystkim i przeniosło ją do przedpokoju. Z mebli nie ma nawet śladu, wszystkie rozniosło w diabły, a parkiet masz przyklejony do sufitu. I wyobraź sobie, że na środku przedpokoju stoi nienaruszony anioł. I rzeczywiście tak było. Na środku przedpokoju po takim tornado, po którym nie zostało nic. Te zdjęcia są przerażające. Na środku przedpokoju stał nienaruszony anioł, który przecież był lekki w stosunku do wanny, do lodówki, do szafy, to już w ogóle. I stał. I od tego dnia wiem na pewno, cokolwiek by się w moim życiu nie wydarzyło, nie wiem, jeżeli będę musiał zmienić ten kraj i wyjechać na przykład do Kanady czy do Australii, to może nie wezmę ze sobą nic, ale na wszelki wypadek tego anioła wezmę na pewno. Chciałem taką historyjkę powiedzieć, tam przy tej figurce. Przyjechał kierowca z materiałem budowlanym i z tira z szyny ładunkowej spadł na plecy. A był wyjątkowo, on mówił, że jak zawsze miał rękę złamaną, zawsze był na to narażony. Po prostu się podniósł i mu się nic nie stało. Koło tej figurki. I wyjście. Rzeźbę tam i pomagać mu tam i nieraz tam jeśli drzewo kulnu ciągiedą, czy co tam. Jo, tam. Czy rzeźbę przestawię, czy tyle ułożyć. Jo, jako człowiek
No, ale chłop, to będzie lepszy fumfel, jak on fumfel. Ciężko, no tak, wszyscy były kolega, motocyklem i wsiądę wiesz. Chłopiec niezastąpiony był. Pamiętam Czesia jeszcze rok, ostatnie dni sierpnia zeszłego roku. Zaproponowałem Czesiowi i Sylwii wyjazd wspólny do Łeby nad morze, bo mówi, że dawno nie był nad morzem. Wziąłem swój samochód, wpakowaliśmy wózek, Czesia, Sylwię, pojechaliśmy nad Łebę, do Łeby. Wziąłem go na tym wózku, wciągnąłem go na plażę. Tak pamiętam jego słowa, jak on oglądał ten księżyc, zachód słońca, mówi, jak to pięknie wygląda, Grzesiu, zobacz, mówi, jak tam jest pięknie, mówi, tam ten zachód, mówi, i tak to były takie słowa, które nawet łzy miał w oczach, że ten świat tak jest taki piękny. Na pewno trzeba też pamiętać o Czesiu dlatego, że on jakby wyszedł poza ramę, w którego życie włożyło w momencie, kiedy tak drastycznie się zmieniło. I wtedy, kiedy odnalazł swoją pasję i wtedy, kiedy się okazało, że ta pasja tak naprawdę daje mu zupełnie nowe życie. I kiedy się okazało, że tak naprawdę, że nogi to nie są nogi, bo nogi to może być rzeźba, to może być malarstwo, to może być pisanie wierszy. I myślę, że dlatego również, że w tych dziwacznych czasach, w których żyjemy, jest tak mało osób, z którymi można porozmawiać sensownie, ale nie sensownie w sensie, że na ważne, trudne tematy o fizyce kwantowej czy czymś innym, tylko o życiu, tak normalnie i fajnie. I jeśli było nam dane spotkać kogoś takiego w życiu, no to trzeba o nim pamiętać. On był mistrzem życia. On po prostu wiedział, jak żyć. Gdzie ja nie ruszę, to mam wspomnienia, bo zawsze w dzień rano przyjdę tutaj do sali, są jego tutaj właśnie rzeźby i na tej filharmonii zagram jakieś kościelne piosenki sobie i zawsze popatrzę i wspomnę właśnie, że to jest jego praca i tak jakby tu zawsze był jeszcze. Bo wszystko ci desokuńci, to snuży rzeczy w nas, kłamże zmieni są winsi, wiele piękniejszy czas. Bo wszystko ci desokuńci, to piękne rzeczy w nas, kłamże zmieni są winsi, wiele piękniejszy czas. Robię to, co czuję, że muszę to robić po prostu. Czy to jest, nie wiem, budowa tego motoru, czy wykonanie jakiejś tam rzeźby, czy jeszcze coś innego, nie? Po prostu czuję taką wewnętrzną po prostu potrzebę. Jak jest człowiek głodny, to po prostu bierze chleb i je. Po prostu ja mam taką właśnie potrzebę czegoś sobie, to po prostu też to robię. Ale no to jest właśnie takie coś, co myślę, że w pewnym sensie wtedy jakby od tego inwalidztwa nas gdzieś tam odsuwa. Po prostu nie myślimy, nie zastanawiamy się, czemu ręka boli, czemu palec boli, czy gdzieś tam coś, czemu plecy bolą. Po prostu na to się nie zwraca po prostu uwagi i dzięki temu się lepiej funkcjonuje po prostu, bo się nie nasłuchuje, że gdzieś tam może za chwilę coś mnie będzie bolało. Nie, po prostu ja o tym w ogóle nie myślę, czy będzie bolało, czy nie. Po prostu ja robię to, co uważam, że powinienem robić. Je wzyrą w przód lata dalek, chcę poznać prawdawnych i drągłe mieje co znalez,
bez uszłych latków swych. Do nich je powrócą wiele, byłem mojem skarba są, na nich łeb sadzony moje, je całe rzeczy mam. Do nich je powrócą wiele, byłem mojem skarba są, na nich łeb sadzony moje, je całe rzeczy mam. Na Kaszubach jest wioska, co nazywa się Mściszewice, a mieszkańcy żartobliwie mówią Myszkenderf. Może to od myszek? W 1962 roku, 12 marca, urodził się tam mały Czesiu. Lata płynęły nieprzerwanie, jak fale na jeziorze Mściszewickim. Niektóre znikały w głębi czasu, po to by powstały nowe. Mówią, że człowiek jest jak drzewo. Kiedy jest młody, pnie się w górę pod niebo, by zobaczyć jak najwięcej. Za oknem drzewa rozkładały gałęzie ku górze, a z nimi rosły marzenia Czesia. Nie chciał być superbohaterem, ani prezydentem. Marzył, by móc konstruować i naprawiać silniki samochodów i motorów. Uporu Czesiowi nie brakowało. Skończył szkołę podstawową, a potem technikum mechaniczne w Kartuzach. Odważnie realizował cele i zamierzenia, aż czas się zatrzymał. Kilka sekund wyrwało w nim przepaść, w której słychać było tylko echo dawnych snów i planów. Czesiu słyszał je wyraźnie, siedząc na wózku inwalidzkim. W wieku 23 lat pomagał w remoncie dachu. Stracił równowagę i spadł. I można by tę opowieść zakończyć. Powspółczuć i odejść, bo to trudne. Bo jak żyć? Samemu się wykąpać, przenieść ciało do wanny, zapalić światło, kiedy włącznik jest za wysoko. Czesiu znalazł się w labiryncie, w którym nie było widać wyjścia. Na początek wziął miotłę, którym sięgnął do włącznika i zapalił światło. W jego blasku na nowo spojrzał na swoje życie, bo przecież nawet jak niektóre gałęzie w drzewie są odcinane, to soki życia w nim pozostają i wartkim żywiołem naprzeciw zwykłemu przemijaniu wzbijają się w powietrze. Do słońca, do światła. Czesiu szukał nowej drogi do siebie. Towarzyszyła mu rodzina, przyjaciele. Ktoś podał paletę barw i pędzel, ktoś podsunął dłuto i kawałek lipy. 5 lat minęło i powstała pierwsza rzeźba. Twarz papieża Jana Pawła II. Czesiu patrzył na nią i mówił, że ten papież to jednak niepodobny jest do siebie. Śmiał się i zabierał do pracy. Po latach rzeźbienia będzie na nią patrzył z sentymentem i wspominał tę pierwszą pracę, od której zaczął. Każda kolejna rzeźba nabierała kształtów nadanych z serca człowieka, który budził się do życia. Budowały się w nim nowe nadzieje, światło świeciło coraz jaśniej, aż pozytywna energia, chęć tworzenia i poznania świata stała się bardzo wyraźna, a wręcz zaraźliwa. Kto był blisko Czesia, czuł ją bardzo i widział, że można rzeźbić swój los z odwagą i pomimo wszystko. A i z wózkiem sobie poradził. Pierwsza była ona, olimpijka. Ważyła 35 kg. Pojazd dwukołowy, nieskory do większej współpracy. Pewnego dnia wyjechał na obóz w Konstancinie, a wrócił już na innym wózku, mniej topornym, pokorniejszym i połowę lżejszym, więc i więcej możliwości do działania. Rozpoczęły się plenery artystyczne, podróże, znajomości. W świetle nowych wydarzeń w życiu Czesia pojawiła się miłość. Miała na imię Sylwia. Była artystką, malarką. Razem zamieszkali w Mściszewicach, a po czasie pojawiły się dzieci.
Staś i Ola. Jeśli światła wystarczy, to drzewo wydaje owoce. Gałęzie jednak są już bliżej ziemi niż nieba. Szukają korzeni, miejsca skąd pochodzą, przestrzeni tworzenia. Tak też Czesiu szukał inspiracji w korzeniach kaszubskich, w kulturze i wierze. Zbudował z kolegami motor, którym zwiedzał świat. Jedyne, za czym Czesiu tęsknił, to momenty, kiedy boso chodził po plaży, a pod stopami czuł ciepło piasku. Na piasku życia zostawiamy ślady. Kiedy odszedł Czesiu, zostawił po sobie mocno wydeptaną drogę. Ślady, które pokazują kierunek, inspirują do refleksji nad nami samymi, nad światem.